يوم النار تجي فرجاء ربي عاجل من ربي عاجل من ربي عاجل من كبير الفرج يا رسول هم أمان الأرض هم أمان الأرض هم أمان الأرض فالذكري يا رسول الله السلام عليك يا سيدي يا رسول الله سفين للنجاة إذا خفت من طوفان خفت من طوفان خفت من طوفان قل لي أذى يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان فانجو فيها لا تكون كذا واعتصم بالله واعتصم بالله واعتصم بالله واستعيني يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان يا رفيع الشان والدرج اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد سيد المرسلين المبعوث رحمة للعالمين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنبأ والاستيفاء والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Yang ulun hormati dan yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Mujahidin yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi bid darain amin. Wa qala radhiyallahu an. Masih kita membahas tentang masalah lidah Yang pertama kemarin yaitu jagalah lidahmu daripada berdusta, dan sambungannya ini yang kedua, engkau peliharakan akan lidahmu daripada menyalahi janji. Maka hendaklah engkau sempurnakan tiap-tiap sesuatu yang engkau janjikan itu, dan jangan engkau menyalahi janjimu itu melainkan dengan sebab lemah atau sebab darurat. Tuh, ya kah? Jadi apabila kita sudah berjanji, ya kah, berjanji kita nih lawan seseorang, kenalah jam seano kita berjanjian di ano tulakan beimbai dan lain-lainnya, ya kah? Atau masalah hutang piutang, kenalah ku bayari hutang kok tanggal sekian, minggu sekian, bulan sekian. Nah, berarti kita itu sudah berjanji namanya. Dan apabila sudah berjanji itu berusaha menepati janjinya, ya kah? Apabila menyalahi, nah berarti kita itu menyalahi janji, mengingkari narannya daripada perjanjian itu, ya kah? Sama orang dua laki bini, aku berjanji kepadamu menyayangimu dunia dan akhirat. Ya kah? Cintaku hanya untuk dirimu saja. Sekalinya harau janji palsu, maka ada kalimat nih bahari waktu ulun masih bujang. Apa kalimatnya? Kalimat jambu. Apa itu jambu? Janji manis mulut buaya. Ya kan? Jambu juane, bila jambu juane berarti janji manis mulut buaya. Nah itu tuh. Jadi berusaha kita apabila sudah keluar janji dari lidah kita, harus kita penuhi janji itu. Makanya ujar Nabi, sunat hukumnya apabila berjanji itu disertakan insya Allah, supaya selamat dari apa? Daripada ingkar janji, selamat daripada sifat
munafik. Jadi berbuat bertambah kalimat insya Allah. Arti insya Allah itu apa gerang? Jika Allah menghendaki, jika Allah mengizinkan. Tang kita berjanji, ternyata kita letakin salat sudah kita letakin salat, ternyata ada sebab kita, sebab lemah atau sebab darurat nang kada mungkin kita memenuhi janji ini, tapi kita sudah insya Allah lepas daripada sifat munafik. Tetapi insya Allah nih antara dua jua ada juga kalimat insya Allah itu kayak apa kita tulakan jar insya Allah hai aja berbuat hai ujungnya itu kata kau diperpegangi sudah bila kalimat kawan tuh baca insya Allah hai lah jar tak buat hai itu nah itu meragukan itu bisa kada jadi itu tulakan bila berjanji lawan kawan nangkat 7 kawan ini berbuat hai ujungnya insya Allah hai lah ajar nah itu sudah game positif 95% kada jadi tulakan itu bila kawan itu berbuat hai coba aja ingatakan ya. Tapi bila kawan itu kayak apa kita tulakan harian insya Allah wah tegas insya Allahnya tuh wah itu jadi tuh pak itu kayak apa kita jadi minggu ini munjunan kah insya Allah wah tulakan kita insya Allah itu meyakinkan kalimat insya Allah. Tapi bilanya kayak apa insya Allah hai lah aja nah itu tuh 95% kada jadi tapi tetap buat insya Allah asa hendak asa kada jadi hendaknya tuh 5% aja nang kada hendaknya 95%. Tetapi bila kalimat insya Allah lah insya Allah nah kalimatnya tegas kalimat insya Allahnya itu diucapkan kawan tadi itu 100% niatnya jadi. Tetapi dengan sebab ada melemahkan dan ada ke kondisi darurat nang maubah kada jadi nang menjadikan kada jadi. Nah berarti di situ kalimatnya Tuhan kada mangkahan handeki dengan janji kita itu sama bahutang berapa bayarnya setengah bulan lah insya Allah setengah bulan ku bayari. Apabila aku sudah dapat duit nakah ku bayari langsung hutangku nilawan nikam jenang tukang hutangi ya kah ba insya Allah tetapi sekalinya ini mengingkari janji bisa nih tetap ba insya Allah tapi ada duit kada dibayarinya nya kayak itu. Memang orang nang berjanji hutang tuh beda dengan hutang janji nang lain lah. Makanya kalimat berhutang tuh berhutang nyaman membayarinya ngalih walaupun ada duitnya orang sudah tak mulai tahu hutang nih orang nang talilit duit kan ya kah. Nah maka bila sudah ada tuh sudah padahal ini tahu nih ba insya Allah juga tapi kadada malah makan dan kadada nang sebab darurat tadi memang inya kadada membayari tetap ba insya Allah juga tapi insya Allahnya itu insya Allahan ulahan daripada supaya orang aja nang kalimat ba insya Allah supaya orang mau tanginya nah bisa tak tapi ada duit sudah waktunya sampai janjinya nya kada hendak membayari. Nah kecuali dasar bujur nang dihadang nih kadada nah itu dihukumkan darurat maka berlakulah kalimat insya Allah tadi tak ya kah berlaku kalimat insya Allah itu. Tetapi apabila duitnya ada nyata sudah inya kada nak menjulung nah berarti itu tatap hukumnya ingkar janji. Apa orang nang ingkar janji ini? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam thalathun man kunna fihi fahuwa munafikun wa in shalla wa shama man idza haddasa wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khona. Ada 3 perkara ujar Nabi barang siapa ada salah satu yang demikian itu di dalamnya maka yaitu munafik hukumnya. Dan jika ia puasa dan sembahyang sekalipun inya pemuasa sekalipun inya penyembahyang apabila menyalahi nang 3 ini ujar Nabi orangnya munafik.
munafik terhalang daripada rahmat Allah. Cuma orang munafik nang kada dapat rahmat Allah, apalagi ridho Allah, terhalang berataan doanya kada dikabulkan oleh Allah. Kenapa? Karena inya menggaduh sifat munafik dalam dirinya. Ayo mati orang munafik nenek kada bataubatinya daripada nang tiga ngene, maka matinya su'ul khatimah, mati dalam keadaan jahat. Naudzubillah min jalik. Kenapa? Digaduhnya nang tiga ini di dalam dirinya, apalagi menjadi tabiat nih nang aleh nih, ya kah? Maka bila sudah menjadi tabiat, tabiat itu artinya ketetapan pada dirinya tuh bang aleh. Kita pernah betakun lawan paguruan di Bangil, jar kita bah kawakah tabiat itu dihilangkan, ujar sidin ngaleh. Kenapa? Karena tabiat ini sudah kebiasaan nang menjadi didikan kita mulai halus. Bisa kurang perhatian kuitan nenek kada menjaga anak, kada menjaga moralnya, akhlaknya, sehingga terbiasanya nang kaito. Bisa juga dari kuitannya nah malah jarakan nang kaito. Nah kita ini berataan beda-beda pak tabiatnya, kada sama berataan, ya kah? Jenisnya pulang tabiat ini banyak, kadang nang 3 macam aja, 4 macam aja, kada beribu-ribu tabiat manusia ini berbeda-beda, ya kah? Ada nang baik, ada nang kada, ya kah? Tergantung didikannya. Makanya bilanya kita mendidik anak kita dengan didikan ilmu agama mulai halus kita didik tak, ya kah? Kita lajari sembahyang, kita lajari inya tentang mengenal Tuhannya, kita lajari ketika beradaptasi dengan kawannya, dengan manusia, kita bawai inya berkumpul lawan orang baik, ya kan? Meskipun inya kada mengerti, meskipun inya begayaan kada apa-apa. Aku aja koler jar mengbawai anak ke masjid, kalau pinanya begayaan kada apa-apa, bawa aja. Setidaknya kita mengajak inya, memperkenalkan kepada si anak tadi, nina anak masjid, nina tempat orang beribadah, ini tempat orang soleh dan solehah di sini setidaknya. Dan kita pun jangan melarang kekanakan bila ke masjid nih, pun maaf nang tua-tua lah, jangan digeretak kekanakan tuh, biar aja ke masjid nih. Ini kita bahari ngetakan hak itu juga, ancak talingani dijinjit nang tuha bahari. Kenapa? Gara-gara begayaan. Tetapi apa kita mendidik moralnya agar inya menjadikan tabiat pada dirinya itu ketuju menuju kebaikan. Orang bamaulitan ya kalau toh suruh datang tuh nakai 4 situ ikam, biar napakah kelakuannya jangan ditagur, ya kah? Tuh ulun di majelis banyak kekanakan di wadah ulun tuh anak si anu datangan, termasuk anak ulun juga, nang kaya apakah, ya kah? Bahanu diliatakannya nyebepuntal kah, begaya kada apa-apa. Setidaknya kita orang tua pernah mengajarkan kepada anak, ini anak tempat orang bersalawat, ya kah? Nang menjadikan kelak di dalam hatinya itu gemar apabila sudah inya dewasa mendatangi tempat-tempat seperti itu, masjid, majelis ilmu dan lain-lainnya. Siapa nang mau luakan, kita nang mau luakan, harapan kita mudahan tabiatnya menjadi nang baik. Ngalih diubah bila sudah menjadi tabiat, apalagi tabiatnya ketujuh menipu, tabiatnya ketujuh berdusta, tak katanya kah ingkar janji pangalibanan ini. Nang kaya apa bahjar kita waktu itu betakon kawakah hilang kawajar siden. Dengan apa? Dengan berwirid, dengan beramaliyah. Jadi amaliyah yang kita baca itu dengan sendirinya merubah tabiat kita nek. Kita baca burdah, kita baca maulid, ya kalau tah kebamal tah, kita baca Al-Quran, kita baca wirdul latif, latiful haddad,
Ratibul Attas dan lain-lainnya, wiritan-wiritan nang dari guru tuh malah jadi lawan kita dalam imdad tuh banyak kalah, ada hizib mahizib, amalia dalailul khairat dan lain-lainnya. Itu nang kita amalkan dengan sendirinya menghilangkan tabiat nang kada baik di dalam awak nenek. Tetapi mun inya kada baamal, kada mau hilang, titik sudah naran tabiat tadi. Ketetapan, kalau tabiat jar ketetapan dalam diri kita, nah itu cara mau banyak iba amal, banyak iba wirid, banyak iba kumpul lawan orang baik, ya insyaallah tak kikis serangan hilang akhirnya, ya kah? Nah tuh kita bakawan, terkadang kita dapat nasihat dari kawan, dapat ilmu dari kawan, alhamdulillah aku dinasihati kawan, ya kah? Tabiat kita dipadahkan kawan, ikam nih taulah gini sadar kita, nah ya kah? Artinya berkumpul dengan orang baik itu insya Allah kita selamat. Tetapi berkumpul dengan orang nang kada baik, umpat jua kita nang kada baik. Berkumpul lawan orang tabiat nang kada baik, maka kita umpat jua tabiat kada baik tak. Nah di sini lah lain tak. Jadi apabila digaduh nang tiga macam ini jar Nabi, maka jadi munafik. Tahu sudah konsekuensinya kita jadi orang munafik ya kalah. Nah meskipun puasa sembahyang sekalipun, yang pertama seorang apabila berkata-kata ia berdusta, munafik hukumnya. Mun kada bertaubat sampai ke mati, berarti mati dalam keadaan munafik kita, tik sudah tak. Yang kedua seorang yang apabila berjanji ia menyalahi janji, katujuh berjanji tapi mau ulu-ulu, ya kita berangkat sekalinya kada, ya kah? Berjanji OTW jar, sekalinya dihadang ke sing datangan, sekalinya apa tersinggah di warung jablay. Kesah ya kalah. Jadi kita usahakan bila berjanji itu tepat janji kita. Apa bahasa Inggrisnya apa? On time. Iyalah itu kah bahasa Inggrisnya kah? On time. Wah, tepat waktu. Itu yang pertama. Yang kedua menyalahi akan janji. Yang ketiga seseorang yang apabila dipercaya oleh orang maka khianat, ya kah? Mengambil kesempatan, ya kah? Ini bakawan, berusaha bersamaan, sekalinya ada selaknya memanfaatkan kepercayaan orang lain, tuh khianat narannya tak. Memang ada orang yang seperti itu. Ketujuh berkhianat, ketujuh menyalok kawan, ya kah? Kenapa? Karena kada terima kawan ini dapat nikmat, diberikan kelebihan oleh Allah, inya kada senang, ya asalnya itu tuh orang khianat itu, ya kah? Disaloknya supaya inya lebih banyak dapat untung dari kawan, tuh khianat. Definisi khianat tuh itu asalnya kada senang dengan nikmat orang lain yang Allah berikan kepadanya, tuh ya kah? Karena apa? Karena orang khianat itu sudah diniatakan dahulu, kada mau kada diniatakan. Memang sudah ada niat inya menjadi orang khianat, mengkhianati kepada si kawan tadi. Itu zolim hukumnya neta, zolim khianat neta, ya kah? Maka sakitnya luar biasa dikhianati kawan nenek. Sama aja kayak orang berpacaran, Ustaz Firman Bahari ya, kalau dikhianati sang kekasih kayak apa sakitnya hati. Sakitnya di sini taulah hikam jangon, ya kah? Nang ku banggakan, nang aku apa sanjung harus sekalinya apa kalainnya berkhianat, ya kah? Nang mengkhianat ini siapa? Kawan seorang pulang disaloknya pacar seorang, kayak apa? Kada sakit hati kayak
ya kah nih hianat ini luar biasa nenek mun kada minta ampun lawan nang dia hianat itu bah ya kalau mau ngut kawan kenapa jar hara aku jadi hianati kawanku seorang jar saluak saliur tau lekam jar ku makani kurokui hara jar biniku disikatnya tuh banyak kejadian nang kayak itu ya kan banyak kejadian nang kayak itu masalah usaha masalah percintaan macam-macam ada kisah hianat gini itu nah bila kada bataubat sampai ke mati munafik 3 gini jar Nabi maka wantar kita ini wantar karena nang 3 ini badusta ya kak bajanji ingkar bahianat ya kalau sifat-sifat apa muhlikat sifat-sifat nang dicela. Nah pada intinya nih toh tabiat kembali kita kepada tabiat kayak apa supaya jangan sampai tabiat kita nih karena nang 3 amal jawabnya tuh jah itu jar pak guruan jual lah bawirit jar sidin baisi wiritan kita ambil lawan guru-guru kita wiritan apa nang kita baca saban hari kita amalkan ujar pagung kita salawat baca 1000 kali saban hari baca salawat tuh menjadi wiritan berzikir misalnya nih 300 kali sehari baca kalimat la ilaha illallah la ilaha illallah 300 kali sehari amalkan istiqomah kan tapi nya tunang maulah tabiat kita nang kada baik hilang di awak lah nah ini karena nang 3 ini nang mengulilingi lawan kita ayo sekira kita jadi sifat jadi orang munafik maka si iblis gini nih pian ketujuh nih si iblis nih ya kah ketujuh nih kenapa karena jadi iblis kawan ko ini nah bila sifat munafik ini kawan ko nang mengawani aku kena mantap ya kan diantaranya kita berlindung lawan Allah dan juga kita bawirit jangan kada bawirit yang ketiga engkau peliharakan lidahmu daripada mengumpat-ngumpat akan orang karena firman Allah Ta'ala wala yaktab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi mayitan pakarihtumu dalam Al-Quran tuh jangan mengumpat setengah kamu akan setengah kamu adakah suka seseorang daripada kamu bahwa memakan daging saudaranya yang mati maka benci engkau akan dia dan hasil makna itu ya kah bahwa menyerupakan ini bahwa menyerupakan Allah Ta'ala akan mengumpat itu seperti memakan bangkai jadi ketika seseorang itu mengumpat atau menguyak kejelekan orang lain dengan hawa nafsu dan amarah sama memakan bangkai pada pihak haramnya apa hukumnya makan bangkai haram makanya dinobatkan ditetapkan hukum orang menggibah atau orang mengumpat itu haram kenapa jadi haram karena makan bangkai sama kayak makan bangkai makanya haram hukumnya dan kejinya ya kalau orang makan bangkai tadi keji kalau tuh gelianan ngeri nah itu keji dan sabda Nabi SAW ya ka iyyakum wal ghibata fa innahu asaddu minaz zina fa inna rajul qad yazni fayatubullahu alaihi wa sahibul ghibati la yaghfirullahu lahu hatta yaghfirullahu sahibuha takuti olehmu akan mengumpat itu bahwa mengumpat itu terlebih sangat jahat daripada zina maka karena bahwa seorang yang laki-laki terkadang berbuat zina maka taubat ia maka diampuni Allah
atasnya. Dan orang yang mengumpat itu tidak mengampuni Allah baginya hingga mengampuni baginya oleh orang yang karena umpat itu. Nah, jadi banget pada jina. Kalau bajina bataubat diampuni, mengumpat kada ku ampuni jar Tuhan. Sebelum orang nang ikam umpat itu, orang yang ikam sambati itu nah maampuni ikam. Berat gibah nenek, ya kah? Berat. Maka kada itu aja, dosa orang nang kita gibah kita ambil, pahala kita julung, transfer, ya kah? Bahurup. Nah itu barter. Oh, bahasa kerennya ini barter, ya kah? Kita menjulung pahala, inya menjulung dosa. Ayo, maka nang kita sambat ini dosanya banyak banar, ya kalau jadi kita sambati memang kenapa? Karena dosanya banyak, kesalahannya kita sambati, kita nang menanggung. Ya kah? Jina itu siapa yang satu kali berzina itu amal ibadahnya 70 tahun ke belakang kada diterima, dan 70 tahun akan datang kada diterima. Itu orang bejinah lah, satu kali aja bejinah tuh 70 tahun dosanya sebelumnya kada diterima, sesudahnya pulang kada diterima, ya kah? Tapi bila bertaubat hilang, habis, ya kah? Diampuni Tuhan. Tetapi gibah kada. Jadi ganal pada itu mun kita bayangkan ganal pada dosa jina berarti banget benar jina nenek apa ngumpat manggibah nenek banget benar dosanya. Nah itu. Tetapi rami ijar menggibah tuh rami, menggosip rami ya. Padahal apa? Ganal benar dosanya. Ciri gibah lawan kada bila kita menguya orang itu, orang tuh sarik, nah itu gibah. Tapi bila kita kuya nya kada sarik tuh lain gibah narannya. Makanya jar Nabi itu ada dalam hadis Nabi, uzkuru mahasina mautakum wa kupu an masawihim, ya kah? Sebutlah, uzkuru, sebutlah akan kalian mahasina mautakum, kebaikan-kebaikan kalian apabila orang itu sudah mati. Kita sebut kebaikannya berpahala, ya kah? Kebaikan, ya kan? Meskipun kita nyambatinya, tapi menyambatinya itu inya tuh orang baik, inya tuh suka ini menyambati juga sebenarnya, tapi menyambati kebaikannya itu sunat hukumnya. Wakupu an masawihim, dan tahanlah jar Nabi menyebut akan kejahatannya. Jadi bila ini tuh punya kejahatan jangan disebut-sebut, hukumnya haram pulang menyebut kejelekan orang lain. Nah itu, ya kah? Atau mengucik-ngucik kemaluan orang lain, janganlah. Mengucik-ngucik kemaluan orang lain. Maksudnya tuh aibnya, ya kalau nggak ada kemaluan nang itu bang dikucik. Tapi kalimatnya mengucik-ngucik kemaluan orang lain, jangan. Ya kah? Dan sabda Nabi SAW, ujar Nabi, marartu lailatul usriya bi ala qaumin yakhshawna wa wujuhahum bi azafirihim faqultu ya Jibril man haula'i faqalu haula'i alladhi yaktabuna an-nasa wa yaqa'una fi i'radihim. Ya kah? Lalu ujar Nabi, aku pada malam Isra atas berada kaum yang menggaruk-garuk akan segala muka mereka dengan kuku mereka. Ketika, hai Jibril, siapa mereka? Maka katanya Jibril, mereka itulah yang mengumpat akan manusia dan menjatuhkan mereka itu di dalam kemaluan orang.
Ya kah? Itulah jar Jibril orang nang suka mengumpat orang lain. Dan kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, fal ghibatu asyaddu min thalithina zinatan fil Islam kadzalika warada fil khabar. Maka mengumpat itu, ujar Imam Ghazali, terlebih sangat jahat daripada 30 zina di dalam Islam. Demikianlah sudah kuwarit, artinya kuambil kuwarit, kuambil di dalam hadis Nabi SAW. Bermula makna mengumpat itu bahwa sebut akan manusia dengan barang yang dibencinya. Apa gerang arti gibah itu? Nah, artinya menyebut akan manusia dengan barang yang dibencinya akan dia jika didengarnya. Mun inya tahu nya sarek neh, tapi mun inya tahu kawan nenek kada sarek kada apa-apa, tuh bukan gibah. Definisinya bila dikisah akan inya sarek. Nah itu ya kan, maka rata-rata nilai jarang orang nang dikisahkan keaibannya, kejelekannya kada sarek. Jarang ada tapi kada banyak. Ya kalau ada tapi kada banyak. Tapi kita takuni kawan tuh, ikam bila aku gibah sarik lah kada ajar, kada apa-apa tak. Ikam bila aku hapak sarik lah kada ajar. Ada kawan ulun nang bila dihapak aku himong jar, senang aku jadi dihapak orang na ajar. Nah itu tuh bisa-bisa ketika digibah kira-kira ditakuni sarik kada ajar, kada gibah bujur. Ya kalau bilanya kada sarik dikesahkan keaibannya itu bukan gibah, tetapi rata-rata sarik. Bilanya kada sarek orang ada berdosa ya kalah. Nah itu tuh, nah itu jadi Imam Ghazali daripada definisi gibah itu tadi. Jika didengarnya sama ada engkau sebab akan sifat kekurangannya, engkau sebutlah akan sifat kekurangannya pada badannya, ya kah, atau perkataannya, atau perbuatannya, atau agamanya, atau dunianya, atau kainnya, pakaiannya, atau rumahnya, atau binatangnya, atau bangsanya, maksudnya nasabnya, keturunannya, ya kah, atau barang sebagainya. Yang demikian itu dinamakan mengumpat, lagi zalim hukumnya lah. Jadi bila kita mengumpat orang lain yang disebutkan tadi, ya kah, orang tu sarik, maka kita jolim narannya kepada orang itu. Maka bilanya orang jalim dijalimi ini, doa dikabulakan. Ya kada, berarti orang nangka tujuh dihina orang itu, orang tuh ketujuh dihina orang tuh doanya kabul baik. Jadi rugi sebujurnya kita menyambati kejelekannya, doanya dikabulakan. Ya kah? Malah kita kan orang sebelum orang mengumpat itu kan sarik dulu toh, gerigitan muar lawan orang nih toh. Kita sambati, kita kesahkan kaibatnya kepada orang lain. Sebujurnya itu kita membukakan jalan lawan inya. Ya kan, membukakan jalan lawan inya karena inya hukumnya dijalimi orang nang diumpat tadi. Dan orang nang dijalimi doanya kabul. Jadi himong bila kita tuh dihina orang sebujurnya tuh alhamdulillah, ya Allah ampuni dosa ulun, ya Allah murahkan rezeki, panjangkan umur ulun, berdoa aja lawan Tuhan lagi. Kenapa? Tuh hukumnya dijolimi orang nang digibah, digosip tuh tadi, ya kah? Dan jika ada yang engkau sebut itu benar sekalipun, walaupun bujur je Imam Ghazali, nah ikam kisahkan tuh bujur, tetapi kan mengesahkan kejelekannya, aturannya kita tutupi. Jar Imam Ghazali, keaiban orang, tol orang tuh bisa keaiban kita tutupi, kita gantiakan kayak apa supaya aib orang itu hilang, kita ganti dengan kebaikan. Itu tujuan sebujurnya orang Islam tuh. Kadang nang asing-asingnya kita menindas kada, itu bukan ajaran Rasulullah. Ajaran Nabi itu melihat orang nih punya aib, kita bakawan nelon orang ini hilangkan kayak apa supaya tuh hilang aibnya. Ya kah, jangan dikisahkan on orang lain, karena bila dikisahkan orang tahuan keaibannya. Maka doanya Sesaman Al-Madani ada kalau tuh di dalam manakib tuh limbah sebelum subuh bacanya Allahumma fir
li ummati Allahumma arham ummata Allahumma astur ummata sayyidina Allahumma astur ummata ya Allah tutupi keaiban itu artinya tuh tutupi akan keaiban umat Nabi Muhammad. Berdoa kalau kita masih yang sebut Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, ya Allah tutupi akan keaiban umat Nabi Muhammad, termasuk keluarga ulun, kawan-kawan ulun, sahabat ulun, binya baib tutup akan hilangkan Tuhan ya kalau itu kalau nah habislah. Dan jika yang engkau sebut itu benar sekalipun sah dan terkadang mengumpat itu diharuskan oleh syara, oleh hukum jika membawa maslahat pada syara, yaitu pada 6 tempat. Jadi boleh kita mengumpat atau menggibah tolah nang diperbolehkan ada 6 hukum di sini. Ada apa? 6 pasal, 6 tempat, maksudnya 6 tempat. Jadi bila 6 tempat ini menggibah hukumnya udah, tapi diperbolehkan pada hukum syara. Selain daripada yang 6 nenek itu hukumnya gibah nang haram tadi, nang sama pak dosanya nang kayak zina lah. Nah karena kita bahas insyaallah panjang umur, mudah-mudahan minggu akan datang ya kah. Jadi dikasih di situ sahdan, situlah sahdan terkadang mengumpat itu diharuskan oleh hukum syara. Bapak Ibu jamaah Masjid Al-Mujahidin rahimakumullah, dan insyaallah ulun menambah kitab nih lah, nambah kitab, dan insyaallah kitab ini bagus menjadi renungan kita. Naran judul kitabnya Kafa bil Mauti Wa'izon, judulnya aja mengingat kematian itu cukup menjadi nasihatku. Nah jadi di dalam kitab Kafa bil Mauti Wa'izon ini seputar tentang kematian atau mengingat diri kita tentang kematian. Karena jar Nabi salah satu di antara amal yang terbesar di dunia ini adalah orang nang mengingat akan kematian. Jadi termasuk di dalam kitab kita ini, nah contoh seperti gibah tadilah, apabila kita ingat mati kita kada menggibah orang. Kenapa? Seseorang itu jatuh di dalam lembah dosa dan maksiat, jawabannya sebuting aja, kada ingat mati ya kah? Tuh orang yang kikir, orang yang pemalar, kenapa jadinya pemalar? Duitnya banyak, karena kada ingat mati. Sadang sudah kita mengingat mati lah ya kah? Karena nang naran kematian ini kada berjadwal, cuman sudah teken kontrak kita lawan Tuhan, menunggu sampai datangnya, dan datangnya kada tahu, malam ini bisa, esok bisa, minggu depan bisa, bulan depan bisa. Jadi kita selalu waspada namanya. Makanya ulun kepingin lah sambil selingan kitab kita ini. Jadi misalkan minggu ini Hidayatus Salikin, mungkin minggu depan ulun bacakan kitab ini, kita seling-selingnya aja, kada rutin. Mun rutin kita hilang Hidayatus Salikin ya kah? Apa hati hendak aja pas tekanakah bab nang pina maingatakan kamati ya kalau kita baca Waqafa bil Mauti Wa'izon ini sudah ada dikopiakan Pak Haji Gamis. Nah ada 2 bajilah jadi mohon hendak berkitab kena hubungi Haji Gamis lah, tabus ke berapa sebuting Pak Haji tong ini ya kah? Kalau pina pian menabus ngene dibarisidin baju gamis sebuting ya kalau Haji nabus sebuting jar berapa jar? Saanu jar Pak Haji, tapi hadiahnya baju gamis sebuting ya kalau Haji kadal hubungi sidin lah, ulun gini fotokopiakan sidin, ulun asripnya aslinya dia nih di HP kemarin ulun suruh sidin, ulun mutalah dulu julun kitabnya, menyanu kita baca di masjid julun ya kah? Cocok aja tuh ya kalau insyaallah cocok aja. Ini karangan kawan ulun naran sidin guru Abrar, orangnya pintar menulis. Kemarin diizinakan sidin baca jari sidin sagan jamaah untuk
pengajian ya kah, karena isinya bagus. Insyaallah tambah ingatakan kita kepada kama, jadi kita selalu ingat lawan mati tuja lah. Nggih, terima kasih. Wallahu alam bisawab. Tampun maaf dari doa minta halal. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna bid-din wa alimna ta'wil warzuqna fahman istiqaman innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aghnina bil ilmi wa akrimna bil hilmi wa zayyidna bid taqwa وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.